Amat ini. Dagangan kagak laku-laku, udah siang. Anak istri gue mau makan apaan ini? Udah siang begini, belum dapet duit. Pusing pala. Isi bang, Oh iya bang. Apa? Mau beli helm nih. Yang mana nih? Ini kayak gini berapaan ya? Itu 110 sama kaca. Bisa kurang kali. Bisa. Tolong, tolong. Wah gila, goceng doang. Bukannya dulu. Cepet dah. Enak amat ya cepet, kalau ngomong nggak? Wah gila bang. Belum dapet bang. Cepet mah paling pet dong bang. Pasnya berapa nih? 155 lah. Set bang, 155 nanggung amat sih ngasih diskon. Goceng lagi dah, gua ambil nih. Udah 150 lah, ambil lah. 50 ya. Ya. Yaudah. Buset, lu mau kemana bang? Lu aja belum bayar bang. Bang, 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 duitnya bang, belum. Beluman bang duitnya. Lah iya ya duitnya ya, beluman. Lah, Nih, kebuset lu gua dikasih kartu, gua apaan ini? Tadi gua lupa habis main sama temen gua. Jadi pegang dulu nih bang helmnya bang. Gua ngambil dulu di rumah. Deket sih rumah gua. Ntar gua balik lagi ya. Ya, ya, gampang. Jangan kemana-mana ini tuh. Oke. An gua butuh duit nih. Nggak ada. Ya gua juga tahu lu kagak ada. Iyalah. Heeh. Caranya dapetin gimana nih ya? Kita Tuh, kerja. Kerja. Ya udah. Kerja apaan ya? Kerja rumah kek. Kerja rumah. Iya. Rumah Barbie. Iya. Ah. Deket jauhan apa dikit? An, Ah. bagaimana kalau kita nyolong aja? Ayo. Lama banget si abang-abangnya nih. Mana gua ngantuk lagi lah. Tidur dulu lah gua. Tuh kan di situ ada toko baru tuh. Iya. Toko apaan? Helm. Iya, pinter. Kita ngambil yang telur asin. Iya, yang warnanya biru telur asin kali. Iya. Terus yang warna merah, Iya. hijau. Kita ngambil yang banyak-banyak. Dua aja. Tiga lah. Ngapain kita diomelin? Ya kan kita nyolong kan ketahuan. Oh, udah. Gua tahu mah dia kalau siang tidur mulu Oh, tukangnya. tidur dulu ya. Iya. Enggak ada CCTV-nya. Lu kata siapa ada CCTV-nya? Wah, kagak ada CCTV-nya sih. Toko helm doang. Ayo ah nyolong. Ayo. Ntar kita jual. Jual di mana? Di jalanan. Iya, dengan harga yang fantastis murah ya. Iya. Iya, lumayan duitnya. Ayo, Kita dapat 200 dari mana ya? Kita bagi dua. Iya, yuk. Ya. Gue yakin dia tidur nih. Iya. Ayolah. Kita Oh no, tutup aja lagi. Orangnya nggak kelihatan kan? Iya. Coba lu nongol. Masuk kita, nongol aja kita sama dia. Ada ting. Lagi ngapain? Tidur. Ya udah ambil. Iya. Ini warna apa? Mana telur asin? Pinter. Iyalah. Itu Bagusin lah, lu dagang sama kardus. bagus sih, Ting. Dan apa? Kita jualnya taruh-taruhin aja. Oh iya, ya udah. Iya. Ayo. Tiga ya. Ayo. Ayo. Woi, Assalamualaikum. Buset bang. Bang. Gua mau beli. Ya Woi. tidur. Set, ya bang. Halo. Lah mana yang pesanan gue yang di mari? Lah. Lah iya ya. Lah yang bener apa bang? Tadi emang ada yang beli. Kan gua udah pesen. Gua tidur bang tadi bang. Set. Mana ya? Ah gimana sih bang? Gua udah mesen juga. Udahlah gua nyari tempat lain aja kalau kayak gini mah. Set, mana ya helm gue ya? Pesan tadi di sini. Emang helm punya kaki apa ini jalan begini? Kagak ada. Gue ingetin nih kalau ada yang make nih. Sini ada biru, telur asin, merah, sama hitam nih. Pusing gua. Diobral, diobral. Gocap dua, dapat helm. 125, 125. Cakep, Bang. Terus yang kenceng kan teriaknya. Ayo, helm, helm. Murah nih, 25, 25, 25. Bisa tawar, gocap. Eh bang, beli bang, beli bang. Lu mau beli bang? Helm murah banget gitu kayaknya. Coba sampai. Eh, helm, helm, helm. Kamu mau beli helm yang mana panjang? Ini cakep nih, gua demen nih. Ya dah. Berapa nih, Tong? Cakep banget nih helm. 5, 25 aja dah. 25 gocap aja dah bang. Yang bener yang mana sih, Tong? 25 apa gocap? Gocap boleh bang. Ini nih, Tong. Terima kasih ya. Ya, Thank you. enak nih gua dapet duit buat beli makanan. Loh, enak aja lu. Iya, nih kita teh. Iya, sini dong. Iya, Kita bagi dua ntar. iya. Lu 25, gua 75. Ya, gua yang 25. Iya. Iya dah. Lah kayak helm gue itu. Pakai orang sial. Eh, helm, helm. Kan, ayo. Mau beli helm berapa? Lalu jalan helm, Bang. Ya, Kebetulan banget ini. iyalah. Tapi cuma ada dua doang ini. Satunya 25.000. Iya, Kalau gua tawar 20.000 gimana? nggak bisa ini helm mahal. Berapa harga aslinya? Juta. Iya. Iya. Lah masa lu bisa jual 25.000? Ayo, gua didorong sama bos gua. Iya. Iya. Lah bos gua nggak mau beli helm yang mahal, nggak bos gua nggak mau beli. Terus kalau warna hitam berapa? Warna hitam 280. Gua bisa nggak nih beli 20.000 satu? Nggak bisa. Harus 25. Mahal banget. Mau beli apa kagak lu? Mau beli. Ada bacot lu. Mau beli gua nih lagi butuh helm. Berapa lu duitnya? Ada. Mana dulu? Ada, tapi ini bisa nggak 20.000? Nggak bisa. Ya udah dah 25 dah. Kalau harga aslinya 2 juta mah. Minta bayar ya. Iya dibayar langsung hari ini. Mana? Bang, duitnya. Iya. Oh, ada bayarannya, Bang. Nggak ada. Nggak ada bayarannya, Bang. Ya nggak apa-apa dah. Kalau ini harga aslinya gocap mah. Besok aja ya. Kembaliannya besok. Ya udah, besok-besok nggak apa-apa dah. Iya. Perlu nih, Tong. Mandi dah. Nih. Pede. Pinter banget lu dagang. Iyalah. Lu besok Bagi-bagi ya. Iyalah. Kuliah masuk pemasaran ya. Iya. Iya. Dan masih ada satu tuh. Iya. Udah dagang lagi. Woi bang, bang. Sini berhenti bentar. Bang, Oh iya bang, apa bang? helmmu bagus amat nih bang. Beli gua aja nonton. Di mana? Jono, Berapa itu lu beli? gocap. Bisa murah amat. Lah iya. Tapi helm gue liat tuh kayak punya gua ini ya. Lah gua beli di sana sih beneran. Yang bener lu. Beneran gua beli gocap. Udah lu beli di mana ini helm nih? Gua beli di sono beneran. Udah anterin gua dah ke sono dah. Iya, ayo. Ayo. Buset. Itu kan abang-abang yang jaga helm itu. Sama yang beli tadi. Wah dia laporan kali ini. Gua ngumpet ah. Nyari nama si Farhan. Murah banget helm gocap masa. Lalu helm dari mana nih, Tong? Alhamdulillah. Kayak helm gua ini ya. Bang megang-megang mau beli. Ini kayak helm gua ini. Lu ngambil lu ya? Iya bang. Ah, lu kecil-kecil nyolong lu lah. Ah, lu.